A sunglawi tukmi Bawipa thangṭhat ni thiang ni ah kan Khrihfabu HBC nan hmaika ah dir in thawngṭha phuannak caan ka hmuh khawh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tutan kan crusade tuahnak ah a ka sawmtu Pidawta Sang Khrihfa upa le Khrihfabu nan cungah siseh, HBC Senior Pastor in Pastor vialte, hruaitu kan pale vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Thaizing kan dihlak ruah ṭi awk i kaa thimmi Baibal Cathiang Deuteronomy dal 11 caang 20 le caang 6. Zohhmanh, nihin ah hin nan hmai ah thluachuahnak le chiatserhnak ka chiah. Nihin i nawl kan pekmi hna Bawipa nawlbia hna cu nan zulh ahcun thluachuahnak a si lai. Cun Bawipa nan Pathian nawlbia cu nan zulh lo i nan hngalh bal lomi pathian dang hna biak awkah nihin i nawl kan pekmi hna lam nan pialtak ahcun chiatserh nan si lai. Chiatserh nan si lai. Jeremiah dal 17 caang 7. Sihmanhsehlaw keimah kha a ka bochan i a ka hngatchanmi cu thluachuahnak ka pek lai. Sihmanhsehlaw keimah kha a ka bochan i a ka hngatchanmi cu thluachuahnak ka pek lai. Kan relmi kan Cathiang Pathian nih kan dihlak ca thluachuah a thar in kan pek piak ko seh. Amen. Thaizing caan ah hi bantuk thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah kaa lawm ngaingai. Zeicahtiah Khrihfabu he kan i ṭhennak a sau pah. Kawlram Mandalay ah ka um ko nain Hakha ah ka caam thiam lo. Ka rak tlun zongah Falam deuh lengmang le Thantlang hi ti bantuk ah caan hman kan tam deuh tikah Hakha hi zan khat riak hi ti bantuk lengmang ka si i nizarh ni he kaa tawt khawh lo caah Khrihfabu sinah kan umpi kho tawn hna lo. A ngeih zong kan ngaingai hna. Nihin ah kan nu le kan pa hawikom dawt rianṭuan ṭi tete kan hmuh ṭhan ṭhan hna tikah kaa lawm ngai. Pathian tu nih thluachuah van in pe hna seh ti kha nan caah thlaza ka cam. A hlei in ka chim hnga maw chim lo ka ti lengmang nain chim lo in ka celh lomi cu kan biakinn pi kutneh ṭhing tein nan rak remh ṭhan tikah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ve. Kaa lawm ngai. Zeicahtiah siangbawinu le siangbawipa an fapa le an fanu te kha Nikki te kha Kawlram an rak kan tlawn lio ah Mandalay ah an caam i ka sinah an bual an caam. An, an rak tlun lei ah kan sinah nihnih an um i an kir lei ah nithum an caam i cuticun kan vak ṭi tikah an ṭafar te an ka cahmi cu biakinn pi Zeicahdah saram in kan thuh piak? Kan ngaih a chia tuk ee tiah an ti. Ah, a si khawhnak chung kan rak rep te ko lai tiah keimah nawl in ka ti i keimah nih rep khawh tu si lo an hnangamnak ah sihmanhsehlaw atu ah nan rak si nan rak rem i a lung ning tein a chuah ṭhan tikah kaa lawm. A pahnihnak ah An kan timi cu Hakha cu um a nuam ti lo, Hniarlawn um a nuam deuh an ti. Ziah Hniarlawn um a nuam deuh cu an ti. Hakha cu hmunthur tam tuk, hmunthur tam tuk. Biakinn pawng zong ah hmunthur a kalnak paoh hmunthur tam tuk Hakha cu ṭihnung tuk, ṭihnung tuk. Khuate lei um ah khan ngan a dam deuh lai tiah an ti. Asinain tutan ka tlun tikah kan zalam tlang tete zong a thiang ngai te cang i hlan lio sin ah cun a ṭha ngai te ka hmuh tikah kaa lawm ngaingai. Siangbawi te zong nih an rak duh cang ṭheo lai tiah ka ruah. A hmanthlak an kuat cang ṭheo hna lai. An rak i lawm hrimhrim lai timi te hi ka vun ruah i kaa lawm ngai. Ni thaizing ah kan thawngṭha chimnak lei ah vun lut ko selaw. Ni thaizing ah ruaṭi tuahnak usiti ka duh ngaimi cu The National Day of Prayer miphun caah thlacamnak ni timi te hi siseh law ti ka duh. Hi ka thawngṭha hi nikum kum thong hnih le kum 18 in ka thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan ngai ngai a si i National Day of Prayer a hmai ah vun vun ka duh chap rih mi cu Chin National Day of Prayer timi hi Pathian nih ka thinlung ah fakpi in bia a chim. Curuangah cun CACC CUVP ah thawngtha chim an ka sawm i an ka thiah i cu zong ah cun ka chim. CBC CUVP zong ah thawngtha chim an ka thiah i hi kong he pehtlai in fakpi in ka aupi. Australia le kan nu le kan pa zeimaw nih cun ah mah thlacamnak ni Lai miphun nih kan ngeih herh na timi hi kan dirpi awk a si tiah an ti i Australia ahcun meeting pakhat ah agenda pakhat in kan chuahpi lai tiah an ti. Ka lawm ngai. Nihin ah hin ka dawtmi u le ka nau hna, Laimi hi Pathian nih thluachuah a kan pek, a kan zaangfah. Curuangah cun miphun mete caan tawite chungah a khup le thal aa let baibaimi le aa sersiam baibaimi cu Lai miphun hi kan si ko rua tiah ka ruah. Cu tluk in Pathian nih a kan cawisan tikah Zeicah ko dah Pathian nih hin kanmah le kan khap tawk, kanmah le kan rawp tawk te ah hi tluk in a kan cawisan ti hi ruah tikah siangbawinu le siangbawipa nih nunnak biatak thlaici ṭha an rak kan phorh ruangah hlanlio zumtu kan nu le kan pa hna nih Kan miphun caah hi biaknak Khrih dawtnak hi an rak i lak ruangah hin a si ko ti hi ka hmuh. Cucaah cun dawtmi u le nau hna nihin ah hin nang le kei nih thlacam kan herh ko rua tiah ka ruahmi cu Pathian kan miphun hi thluachuah kan pekpiak ko ti hi kan aupi ding a si ko. God bless our people. Kan miphun hi Bawipa thluachuah kan pe ko ti hi Pathian nih kan nawl peng ding a si ko tiin ka hmuh. Kan Bible Cathiang kan zoh ṭhan tikah Deuteronomy dal 11 ca 20 le ca ruk in kan rel a si ahcun Pathian nih a mi Israel hna hmaika ah a chimmi bia cu ngai hme nihin ah hin nan hmaika ah thluachuahnak le vanchiatnak ka chiah a ti. Thluachuahnak le vanchiatnak ka chiah. Kaan chimmi hna nan ngeih i ka nawl nan zulh a si ahcun thluachuahnak hi kaan pek hna lai i nan hngalh bal lomi Pathian hnu nan zulh i kaan chimmi hna nan mer tak ahcun chiatserh nan si lai tiah kan Bawipa kan Pathian nih a mi Israel mi hna hi bia a cah hna. Cucaah cun nihin ah hin Israel ram umtuning kan zoh tikah khuaruahhar ngai ram pakhat a si ve i ram ṭha kan ti le a ṭha tuk lo, a ṭha lo kan ti le a va ṭha hoi. Ka ti duhnak cu an ram hi a ro a car. Ramro ramcar pakhat te khi a si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih thluachuah kaan pek timi bia a kamhmi miphun an si bantukin Israel ram hi vawlei ah minthang ram pakhat ah a dir kho. Sihmanhsehlaw Israel tuanbia hnulei kan conh ṭhan tikah Pathian nih Kaan pek hna hnga dingmi cu ka nawl nan ngaih lawngah nan hmuh lai timi a thluachuah a si caah Israel tuanbia kan zoh tikah zeimaw chan ahcun Pathian duhnak kha an mertak i Pathian nung kha an mertak i an hngalh bal lomi Pathian hnulei an zulh tawn ve. Cu an zulh tawn tik paoh ah chiatserhnak an cungah a tlung i cu a tlun tik paoh ah an miphun ning mi bak in an tuar. Khamh an si tikah le an miphun ning mi bak in khamh an si tawn. Cucaah cun nihin ah hin ruat ti hna usih law ti ka duh ngaimi cu American ram i kum 200 300 hrawnghrang a va si ve rihmi ram pakhat khan khi a si ko. Asinain nihin ah vawlei ah minthang ngai tein ram rum pakhat ah aa chuah. Kan zoh si ahcun a pawngkam ah siseh, vawlei cungah siseh, amah nakin ram ṭha an tampi. A kauh lei zong in a kau deuhmi zong an tam, minung lei zong in a tam deuhmi ram ngan pipi an um ko nain America hi a lo cang rua lai kan ti zongah an i tummer ṭhan lengmang i vawleipi hi lepkhat kan chim ahcun an kan uk ko rua ti bak in an ṭhangcho. Hi ram hna hi kan zoh ṭhan hna tikah nihin ah kan pu zong a kan pumhpi tikah kaa lawm ngai. Kan Lairam hruaitu kan pu le zumtu ṭha an rak si hi kaa lawm ngaingai kaa lawmh ngaingaimi a si. Pathian nih Laimi a kan dawt ti zong in ka hmuh. An ca zongah thla ka cam ve tawn. Zeicah ka ti si ahcun America ram i a pakhatnak, a uikhatnak President a rak ṭuanmi George Washington timi pa nih hin President a ṭuan ve le cangka in bia a master bik i a chimmi cu Pathian le Bible ca aa tel lo ahcun vawlei ah zeiti hmanh in uknak ṭha kan chuahpi kho bal lai lo tiah a ti. Amah President pakhatnak uikhatnak president nih Pathian le Bible ca aa tel lo ahcun vawlei cungah hin uknak ṭha timi hi kan chuahpi kho bal lo tiah a ti i Pathian hi biatak tein aa tlaih i a piangtharmi a rak si. Cu lawng a si ti ahcun si hlah, a pahnihnak a changtu pa John Adam timi president pa zong nih President a kai ve le cangka in a chim a si bik cu Bible cauk le Pathian aa tel lo ahcun a zeiti hmanh in hmai ah kal khawh a si lo. Cucaah cun kum khat ah Bible ca hi a hram thawk in a dongh tiang chuak lakin ka rel a ti. Nikhat ah Bible dal dal nga lengmang rel lo in cun rianṭuan awk ka thiam lo tiah a ti. America ram te hna mah tluk a vun ngan vemi miphun tam tuk aa cawh vemi rampi president a ṭuanmi nih Bible ca nikhat ah dal nga rel lo cun rianṭuan ka thawk thiam lo. Kum khat ah Bible ca Genesis to Biathlam ka chuak lak i ka rel lo ahcun rianṭuan ka thiam lo tiah a ti. A tuah hnga ding paoh hi Bible a rel i thla a cam i hruaitu an si fawm cu ta hawi lei in khuaruah an hau. Hruaitu an si fawm cu ta hawi lei in thapat an hauh tikah hawinak in khuaruah khawhnak ding ahcun Bible ka rel lo ahcun a si kho bak lo a ti. Bible a rel, Pathian sinah thla a cam i Bible ca nih a chim ning tein Pathian cu ka biak a ti. Cu pa nih a uihnihnak American rampi a hruai. Vun kaltak pa rih hna usalaw an dihlak rumro cu a va tam tuk lai caah a paruknak president pa nih a chim vemi cu American ram kan rampi a feh khawhnak hnga ding le a ṭhan khawhnak hnga ding a foundation cu Bible a si i a nunnak cu Bawipa Pathian a si a ti. Bawipa Pathian a si a ti. Phungthluk bia nih na ka i a chuakmi a theipa kha na ei lai. An president pawl nih an ka i a chuakmi cu porhlawtnak a um lo. Keimah timi a um lo. An rung sang bak ve ah in Pathian an cungah an duh chiah cang. A ui leiriatnak tabara Ulysses Grant timi pa nih cun kan ram independent luatnak kan hmuhmi hi a feh khawh nakhnga Bible ca hi i cherhchan a hau a ti. Bible ca hi kan i cherhchan a hau a ti. Kan ram nih luatnak kan hmuh cang. Mi vialte nih democracy an hmuh cang. Hi democracy phung hi ṭha tein kan kalpi khawh nakhnga Bible ca hi kan i cherhchan hna lai a ti. Bible ca hi kan i cherhchan hna lai a ti. A ui hleiruknak America nih president rak kaimi cu Abraham Lincoln a si. Vawleipi khamhnak a hmuhnak hnga le vawleipi nih zalonnak a hmuhnak hnga le vawleipi nih lawmhnak a hmuhnak hnga cu Bible ca ṭha te kan rel a hau. Bible ca ṭha te kan rel a hau te. Vawlei ah hin zeitin dah luatnak um khawh lai, zeitin dah dawtnak um khawh lai, voi dah vawlei ah hin zeitin dah zalennak um khawh lai timi na duh ahcun Bible ca hi rel law Bible ca chungah a tling a ti. Abraham Lincoln nih a pek ti cu vawlei cung i an ṭialmi cauk ṭha vialte i an ṭhatnak nih khin Bible ca a tluk lo ti. Naingan ye le i cauk ṭhaṭha um lai, sipuai ye le cauk ṭhaṭha um lai, kan fanu kan fapa nih university nan cawnmi cauk ṭhaṭha mah vialte fonh dih hmanh ah khin an ṭhatnak nih khin Bible ca a tluk lo. Bible ca a tling dih. Cucaah cun democracy a hmaanmi zalennak kan mipi nih an i lenpi khawh nakhnga Bible ca hi chungin fimnak kan kawl lengmang hau tiah Abraham Lincoln nih cun a rak chim. Eimphiu ayashi tiah an timi White House a hngaktu, White House a zohkhenhtu bik a simi Benjamin Franklin timi pa nih cun Bawipa nih inn cu a hngah lo ahcun rianṭuantu hna an rianṭuannak cu pokpalawng a si ko. Bawipa nih nawl a kan pek lo ahcun kan ṭuanmi hi zeihmanh san a tlai lo, a ti. President umnak innpi a hngak i President umnak innpi a herhmi vialte a tolrel dihtu Letkhat kan chim ahcun a president men kha ruahnak a cheu i an tapara pa men kha maticun maticun a si awk a si timi a pawngkam tein a ṭhut a dir a hoi a her a va chim a kam kau tiang cawnpiaktu a simi Benjamin Franklin nih cun Bawipa aa tel lo ahcun kan tuahmi pawl hi pokpalawng a si. Cucaah cun zei kan tuah lai paoh ah Pathian kan auh hau tiah a ti zungzal. A dihlak in kan chim ahcun an president paohpaoh hi Bawipa lo cun timi lei lawng te ah a hoihmi an si. Curuangah cun America nih tangka an ser tikah kan ram nih kan hman hnga dingmi tangka design zeitindah kan tuah lai ti an chuahpi tikah an tangka design chungah an duhmi an suai an suai i maka cun in God we trust Bawipa kan nih kan in bochan tiah an ti. Cucaah cun u le nau hna American rampi ah misual an tampi ve. American ram chungah zumlotu tiah kan ti ko lai, zumhnak ah thazaang a dermi tampi an um ve. Sihmanhsehlaw hruaitu cem a simi hna an lungput le nu can pa can a simi hna an lungput ah Jesuh aa tel lo ahcun timi lungput an ngeih tikah an ram hi thluachuah an hmu. Israel mi hna nih thluachuah an hmuhnak hnga ding cu Abraham in aa thawk. An mipi dihlak hi an rak ṭha dih lo cu Israel hi. Abraham cu Pathian nih a thim tikah Abraham nih ding tein a kal i Abraham nih a dinfelnak le Pathian aa bochannak thawngin a mi Israel mi an ṭhang. Abraham in Isaac in Jacob a kal i cuticun chan khat hnu chan khat an kal tikah Pathian zei ah an rel lo caan ahcun Egypt ram hoi ah khan kum saupi sal ah an va tang ve ko. Zeicah Pathian nih pei nan hmaika ah thluachuahnak zong ka chiah i chiatserhnak zong ka chiah chih cu a ti. Amah an bochan lo tik paoh ah chiat a serh hna. Amah an bochan tik paoh ah thluachuah a pek hna i Cucaah cun ka dawtmi u le ka nau hna, nihin kan biakmi Pathian hi nahchuah a ngeimi Pathian a si timi hi philh hlah u sih. Nahchuah ngeimi Pathian a si ve caah amah hi biatak tein kan i bochan ahcun Bawipa Pathian lila nih kannih cu kan herhmi vialte kha a kan pek ko lai. Cucaah cun American ram nih Pathian an i tlaih i an president pawl nih Pathian an i bochan tikah an sining duhsah tein a kai thiam ko. Nan rel bal ve cio ko lai tiah ka zumh. Brazil ram ah roling ngai in president a kaimi pa nih Pathian he pehtlai in bia aa chim sualmi. Election cu a nai tuk cang i mipi sinah bia a chim tikah tutan ah hin keimah nih hin kanmah nih hin cozah kan form lai i keimah hi president ka kai lai. Cucaah cun keimah hi me tampi ka pe u law a ka pemi cu keimah party na si lai timi kha a chim. Ka kai hrimhrim lai tiah a ti. Nan ka zumh lo ahcun rak zoh te u. Tutan ah hin keimah hi president ka si lai. Ahohmanh nih an ka ṭhil kho lai lo, an ka tei lai lo. Jesuh Khrih hmanh nih khin a ka ṭhil kho lai lo tiah a chim. A dang a chimmi cu mekhel a si caah chim ding si ko tiah ka ruah. Sinain a biahlei a vun chim vemi amah le amah aa lung tuk i amah le amah aa bochan tukmi cu tutan ahcun Jesuh Khrih hmanh nih mah ṭhutnak cun a ka ṭhial kho ti lai lo tiah a ti. A chimmi zei a si aa hngal lo. Zei ka chim ti awk aa hngal lo. Election cu an vun tuah i President May a tling. Pa hi a za ve. A tling taktak. May cu a tling i President kai ding cu a si cang i President ṭuanvo pek lai ni biakamnak an tuah lai ni ah inn in a run i thawh i cuka hmun a phanh hlan ah lampi ah accident a tong i a thi. A thi. Pathian hmaika ah hodah dir ngam lai? Dir khawh si lo. Pathian ralchan in Pathian man nih Jesuh man nih hi ṭhutnak cun a ka ṭhial kho lai lo. Vawlei ah cun popular tuk ka si cang tiah amah lam ah i lung menh sehlaw vawlei ah cun a ṭhawng bikmi cu kan Pathian lawng a si. Cu Pathian nih ka fa nang cu mu hika zawn te na kai sual ahcun ka sunparnak langhnak caan a si ti lo i ka min in ral a ser hnga ding na si caah nang cu ṭum ta ko a ti i me cu mu men sehlaw president a ṭuan ta manh lo. Pathian hmaika ho hmanh a cawl khomi ka ti lo. Vawlei cungah ram a lik ngaimi Titanic tilawngpi kan hei theih pah dih ko i a video zong in kan zoh, a bicycle zong kan zoh, a sullam hngal lomi zong kan ṭap. A zeidah na ṭah hnawh ti ahcun kan hngal ua fawn lo. Na ṭap lai ti an hei kan ti ahkhin kan ning khe zak tuk i ṭah khi kan i thlichiat i thli tein ka philh lo. Bible sianginn kan kai kum thumnak ah ngunzi pa te in dang an rak piah i kan rak ṭhu ka mitthli cu hah thluahmah ko amah khat cun ka nau le pawl nih kan siapa a ṭap ti an ka ti lai ti ka phak i kaa sum lak i ka thi deng. Har ngai. Vawlei ah minthang ngai Titanic. Titanic tinbaw sertu engineer pa, design suaitu engineer pa, a satu engineer pa minthang tuk. A rum thil a ti kho. A vun lim i ti ah a vun thlak i khualtlawn kan i thawh cang lai tiah an vun ti ah lawmhnak puai nganpi an tuah. Cu lawmhnak puai nganpi ahcun cu pa cu biachim an fial tikah an boss pa cu Titanic din maw tilawngpi cu zeitindah ka ser timi kha a chim. A tung a vang zeitindah kan tuah i kan hmanmi thir hi zei phun a si i a thing kan hmanmi hi zei phun a si khua ram ah ka cah i a engine hi zei bantuk phun a si zeitindah kan tuah timi kha a chim dih. A ṭhat ding hi bak. A thiamnak vialte kha a vun i porhlaw ta. A feh lai ning le a ṭhat lai ning le a ṭhawn lai ning rili chung i a vun kal lai i tilet pawl cu a tei tuk hna lai timi kha a chim a chim i donghnak bik ah hi Titanic tilawngpi cu Pathian min nih a hrawk kho lai lo a ti. Pathian min nih a hrawk kho lai lo a ti ai. Aa lawm. A tuahmi thil aa lung. A ngeihmi tangka cungah aa porhlaw. A fimnak cungah a hna ngam. Sihmanhsehlaw Bawipa, Bawipa a um kha a philh. Pathian hi a nung timi hi a philh. Titanic tinbaw a khatnak ah khualtlawn an vun i thawh bak ah a zei huaha si lomi ti chungah ummi hawhra tlang ah aa va i su i Pathian man i hrawk kho lai lo timi cu minung tampi nunnak aa kalpi ko. Minung tampi nunnak aa kalpi ko. Pathian hi zuamcawh hlah u. Kan Pathian hi zuamcawh hlah u. Ṭih a nung tuk. Kan Pathian leng in a ṭuan khomi ahohmanh kan um lo. Pathian leng in a sunparmi van le vawlei karlak ahohmanh um lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ka dawtmi ku le ka nau hna, nihin ah hin kan bawi le pawl zong nan i pumh khawh cak lawm ngai. Kan miphun nih a nungmi Pathian kan biak ve bantukin kan Pathian hi fek chinchin i bochan u selaw kan nu le kan pa hna Pathian nih in mang chin hna seh law nan hmur le nan ka nan lungthin i thluachuah in pe chin hna seh law ram le miphun i ṭhanchonak ah kan kal ding ti kha nan sinah forhfial ka duh. Vawleicung ram rum pawl, ram lianngan, ram 20 tiang hi cazin an tuah tikah 1 to 50 tiang hi Khrihfa ram an si. Khrihfa ram an si. Pathian a theimi le a zummi ram lawng te hi vawleicung ah ram lianngan an si ko. Al awk a ṭha lo. Hnial awk a ṭha lo. Pathian thluachuahnak leng in minung nih tuah khawh a si lo timi kha a lang. 1775 lio Second World War, eh, First World War a pakhatnak ral le a pahnihnak ral kal lak hrawng ah khan Holland ram hi sal colony emperor tangah a rak um ve mi an rak si. Ram te an si i Belgium le Germany karlak te ah an i cek. Ka ruahnak ah hin a dikthliar cun ka thei lo nain kan Laitlang tiang hrawng hi si ko Holland ram hi. A hmete ram ngan tuk le ram ngan tuk, ram rum tuk le ram rum tuk karlak ah aa cawh tikah, aa kalh tikah a zeiti men in a cawl kho lo. A pahnihnak ral lio a dih ka te hin ka pi nu ka hawinu nih a ka timi cu atu Holland ram i Amsterdam pawng i an vanlawng tumnak krawng pawng ah khin lei an rak ngei i kan rak um a ti. Kan khua hin mipa pakhat nih motor chia te khi ngei i cawhnuk zuar ah a kal tawn i ma cucu kan rak i awk cio ti. Zumh awk a har ngai. Mirang pawl nih mati khin an rak nung lai timi khi cu ruah awk ah a har ngai, atu mitmuh i zoh ahcun. Mah motor cu kan rak i awk cio hna ti. Cu tluk i an rak har i an si rak fak i a pahnihnak ralpi chinchin ahcun Mahamei pawl nih Germany kha bom kan kah bom kan thlak hna ti ah khin an i palh i Holland kha an thlak chih lengmang. Germany khua a si rua an ti ah khin Holland kha Holland khua a si lengmang i Germany an doh ko nain Holland zong kha a rak sok a rak man dih. Cu tluk in harnak an rak tuar. Nikhat cu an siangpahrang nih a mipi sinah thawng a thanhmi cu nihin ah siangpahrang thar kan thim awk a si tiah siangpahrang thar kan thim lai. A mipi an khuaruahhar. Ya siangpahrang nih siangpahrang thar thim cu zei bantuk dah kan ram i uknak a thlen ding nek an ti an khuaruahhar. An lungthiang lo. Sihmanhsehlaw siangpahrang pa nih cun Oren nih cun radio in thawng a thanh i Holland miphun hna nihin ah kan siangpahrang thar sinah thla kan cam lai, kan duh kan hal lai. Holland ram cu ram rum tuk le ram ngam tuk karlak ah kan i ceh caah kanmah te cun kan i hruai kho lai lo i kanmah te cun kan ṭhangcho kho lai lo. Kanmah nih cun Holland ram ṭhanchonak ding caah a hruai zia zong kan thiam ti lo i a ser zong kan sersiam kho ti lai lo. Cucaah cun kan siangpahrang thar cu nawl kan pek hna lai, ṭuanvo kan pek lai cu. An uk dih. Hodah kan siangpahrang thar ti tikah Deuteronomy dal 30 caang 19 caang 20. Bawipa kha i bochan u law, Bawipa kha hal u law, Bawipa sinah a benh bak in i benh u. A ti mah nih. Bawipa sinah khan a benh bak in i benh u a ti. Hihi kan tlaihtleng siseh law, kan siangpahrang cu Jehovah Pathian siseh, ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah ni in Holland ram ah National the Day of National Prayer Day, the National Day of Prayer. Holland ram pumpi Khrihfa vialte nih hi ni hi Pathian sinah kan dihlak in kan thlacam ni siseh tiah an ram ah order an chuah i an aupi. Cu order an chuah i an aupi ni bakin Holland ram ah cun biaknak bu tampi um ve. A bu ah khan an kal ti lo i Service Unite, Doctrine Divide. Na doctrine cu i dang ko men seh, Bawipa thangṭhatnak ahcun i khat seh an ti i The National Day of Prayer rampi ca thlacamnak ni kha hmunkhat te ah an rak thawk. Cucu nihin ni tiang hi a kum fate cat lo tein thlacam an tuah. Siangpahrang nih a thawk cu ni fate cu an cam. An siangpahrang min ah orange aa tel caah kha ni ah cun Holland nih angki aihre an i hruk dih. Cu ruangah cun Holland nih World Cup te hna i pumpululh an chuih ve tikah angki aihre an i hruknak khi a si. An uniform khi aihre zungzal lai. An siangpahrang nih Bawipa hi kan siangpahrang siseh tiah a aupi caah cu pa i a aupinak kha nihin ni tiang an philh lo i a min orange aa tel caah leimaw yong orange color an country national color an hman ve. Hi tikah cun anmah nih an ti vemi cu kan siangpahrang an ti i nihin ni tiang an te an fa hna an dawt tuk. An upat tuk. Mi nih ka upat ko hna seh ti hi hopo nih kan duh nain a caan ahcun mi nih an kan upat lem lo. Mi nih ka upat hna seh ti duh ahcun mah nih upat tlak nun kha nun ve a hauh tikah Baibal ca dah ti lo nih cun fim a kan chim kho lo. Baibal lawng nih fim a kan chimh khawh. Cucaah cun nihin ah hin kan ram kan miphun caah vawleicung ah hin Nipi pahnih ramkip nih an ngeih cio tawn i ram tam deuh nih cun nipi hi pakhat an ngei. National Day timi amyota nih an ngei. National Day timi hi kan ngeih ve hrimhrim awk kha a si i nihin ah Lai miphun ni cu kan ngei cang. Kan nu le kan pa hna nih an rak kan thawkpi cang i hmaihngal ngai tein hmai ah kan kal cang. Ram ṭhangcho hna le minthang hna ahcun National Day le National Day of Prayer an biakmi an Pathian sin i thlacamnak an ngei cio. Cucaah cun nihin Laimi zumtu kan sinak kumza kan luat cang. Pumpak cio cu thla kan cam cio ko, Pathian kan i bochan cio ko. Sihmanhsehlaw kan miphunpi huap in kan doctrine cu i dan awk cu a si ko, a dang ko lai. Sihmanhsehlaw kan service Pathian sin i thluachuah halnak tal hi cu kan i khat kho ve hnga lo maw? Kan i khat kho ve hnga lo maw? Bawipa sin i thla kan cam dah ti lo ahcun kanmah te cun kan nung kho bal lo. Jeremiah nih sihmanhsehlaw keimah kha a ka bochan i a ka hnitchanmi cu thluachuah ka pek lai. Amah cu tikam i phunmi thingkung bantuk, tiva kam i hringzil a hring zungzalmi bantuk a si lai, a ti. Keimah a ka bochan i a ka hnetchanmi cu thluachuah ka pek lai a ti. Kan miphun caah thluachuah halnak a si. Kan miphun nih Pathian thluachuah kan hmuh khawh nakhnga thlacam daithlang hlah usih. God bless our people. Bawipa kan miphun i thluachuah kan pe ko ti hi thlacam caan cu a si. Thil paruk te chimtak ka duh. Bawipa kan i tlaihchan lo i Bawipa kan i bochan lo ahcun tunu generation ahcun hitihin kan cang sual hnga maw ka ti. Kan fanu kan fapa hna nih Pathian an rak tlaihchan te lai lo. Pahnihnak ah kan fanu kan fapa Lai miphun nih Bawipa ca i nun kan i siang te lai lo. A pathumnak ah kan fanu kan fapa nih biaknak kan ngeihmi kan phung hi an tlaihchan te lai lo. A palinak ah cun Baibal ca hi an caah sullam a ngei lomi ah a rak cang te lai. Baibal ca hi an caah sullam ngei lomi ah a rak cang te lai. Cu tikah cun kan zumhnak hi a rawk lai i kan thlarau zong a rawk te lai. Cu thil paruk cu kan chuah sual nakhnga lo nihin ah hi kan miphun caah a kan uktu kan bawi le an caah a kan hruaitu pastor caah kan fanu kan fa sianghleiruun hna caah zumtu a simi paoh nih thla kan cam awk a si. Kan Bawipa cu a kan sersiamtu le thluachuah a kan petu le a kan zohkhenhtu si. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen.